จากภาพข่าวที่ออกมาก็เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่กาซานะคะจากการตอบโต้และโจมตีโดยกองทัพอิสราเอลโดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศมีรายงานว่าผู้สื่อข่าวเสียชีวิตไปจำนวนหนึ่งแล้วนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็มีผู้สื่อข่าวจำนวนหนึ่งที่พยายามจะเดินทางเข้าไปที่กาซาค่ะคุณชลันทรโยธาสมุทรได้คุยกับผู้สื่อข่าวอิสระชาวปาเลสไตน์ที่เตรียมจะเดินทางไปที่กาซาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานของอิสราเอลประกาศตัดน้ำตัดไฟและพลังงานไปยังกาซาจนกว่าจะมีการปล่อยตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับตัวไปท่ามกลางการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลประกาศเตรียมพร้อมปฏิบัติการภาคพื้นดินย้ำสงครามเพิ่งเริ่มต้นยูเซฟอัลฮิลูผู้สื่อข่าวอิสระชาวปาเลสไตน์ที่ติดตามทำข่าวในพื้นที่ความขัดแย้งให้กับสื่อต่างชาติหลายสำนักให้สัมภาษณ์กับไทย PBS ประเมินผลกระทบหากอิสราเอลเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดิน How do you see the situations we're heading to? Gaza is a small city under Israeli control. So anything goes into Gaza or exits Gaza, Israel knows of it, whether it's goods, people. We have no airport, we have no seaport. 2.5 million people live at the mercy of the Israeli control. The people there, they are trapped in what is known as the world's largest open-air prison. Mm-hmm. So when Israel invades Gaza from the ground, this means more people will be killed. At the moment, Israel is focusing on the air raids and tank shelling from a far distance. But if the tanks and troops decided to infiltrate into Gaza, this means more people will lose their lives. Obviously, it's not going to be a picnic party for the Israeli army, because the resistance groups, Hamas said that they are willing and they are waiting for them to come into Gaza. And by the way, during some of the shelling that happened in the past 5 days, a number of hostages lost their lives. So Israeli airstrikes killed some hostages because they were hiding somewhere. So that's why no one is safe, whether you are a hostage or a Palestinian or international staff or a journalist, anybody can be a target. So if the Israel decides to go from the ground, this means it's going to be a bloodshed. ด้านประธานาธิบดีอิสราเอลไอแซค เฮอร์ซอกแถลงวันนี้ย้ำปฏิบัติการของอิสราเอลเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ We are operating militarily according to rules of international law, period, unequivocally. But we're at war. We are at war. We're at war we are defending our homes. ก่อนเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุให้คนออกนอกกาซาให้หมดขณะนี้มีการเรียกร้องให้เปิดระเบียงมนุษยธรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ในกาซาแม้อียิปต์จะเตรียมส่งความช่วยเหลือแต่ก็ปฏิเสธที่จะเปิดระเบียงมนุษยธรรมเข้าไปในอียิปต์ Netanyahu's statement asking Palestinian people living in Gaza to move out because they're going to siege the Gaza. Where are they going to go? Good question. Gaza is a prison. So you have the sea, you have Israel from the side, you have Egypt. There's no safe place. And I don't think the people of Gaza will leave Gaza. They are not willing to become refugees again after their parents and grandparents became refugees in 1948 and 1967. So I don't think people will leave. Maybe those who will leave, they will just go towards Egypt because Egypt shares a border with Gaza, the Rafah border crossing. But I don't think the Egyptians will allow this, because if Egypt allows the Palestinians of Gaza to enter into Sinai, this means this will cause instability to Egypt. So I don't think he is genuine or serious when Netanyahu says we are going to prepare a peaceful, a safe corridor for people in Gaza to go towards Egypt. It's not going to happen. People would prefer to die. ผู้สื่อข่าวอิสระชาวปาเลสไตน์ระบุว่าขณะนี้มีพลเรือนในกาซาเสียชีวิตจำนวนมากย้ำว่าอิสราเอล
ควรทำสงครามกับฮามาสไม่ใช่ทำสงครามกับชาวปาเลสไตน์ในกาซาชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน